Πήγε. Πού την έκανε αυτά, πού την έκανε. Δεν τα χάσαμε σε γύρω όλα. Στο βάζει σώτ. Στο βάζει σώτ. Στο βάζει σώτ. Hadi beni bekle. Ay motor hiç aslında anlatastın kuftu ki şirin yasne. Bu vak mata mı şudum bar bahatır azita mı şudum. Tüm Afganistan tüm Afganistan tüm Afganistan. Na Allah kim yani. Şeram mı kun yani mı kun. Abi daru pakse ku maşa ma kudu bar şuma mı kunde. Ama diğer de pami kadar şirin ni rakam karga demi tupang da kulit bas darun mı kunim po. Urdu polis kula diye aslında mı mı kun. بدنام نه پیسہ بگی دبال بگی یہ تو پیسہ بگی نہ رب نہ میشا دوزا بگی نہ از مردوں میں خوب بگی دوزا کی کو پانچ اپن کے دیا لگ دوزا کی بگی یہ رہا یہ رہا تھا وہ کہ میں دارو پر ماز از مردوں میں ہمیں دارو بچی ہے